Tes satu dua. Dua, tes mendengar jangan lobo. Eh, itu buka tendanya tuh. Buka. Bapak tuh, tuh tutup kayak kandang kambing. Ya kan? Bukai, bukai. Allahumma shalli ala Muhammad. Dah, dah, bediam, duduk, ya kah, yang rapi, jangan ada yang bepindiran. Nah, lihati muha ulun aja. Ya kah? Dah, ulun kada lawas-lawas. Nah, ceramah itu handap tapi masuk berataan daripada panjang tapi masuk sabaro. Nah, baik nang. Nah, paham? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang nyaring, ibu-ibunya kadada suaranya. Bo. Bo. Matian kah? Ayo, nyaringi. Ya, nyaringi. Adang lo. Ini munnya kada diberi duit, buhannya ini kada mau nyaring. Adang lo. Mana duit ko? Nah, yang nyaring menyauti, ulun beri duit. Jangan bekuciak. Asal nyaring ha, nyaring iya toh. Ma lawasnya macul itu mulai tadi heh. Kai ini sing igut kai ranai. Sing lawasnya mulai tadi kai ini. Ya kan? Ayo, yang kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung yang menyauti banyak, jadi duitnya kada cukup. Nah, ini adalah pancingan supaya pian nyaring menyauti salam. Ya kan? Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal majdi wal wafa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina id ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Busyra lana ma'syaral islami inna lana minal inayati ruknan ghaira munhadimi. Lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusul kunna akramal umami. Amma ba'du. Sadatinal alawiyyin, para habaib, para syaraif dzurriyyatnya Rasulullah, wabil khusus Al Habib Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al Haddar. Orangnya hilang. Tadi di sini. Nah, sidin itu kakaknya ulun, tapi tatuha sidin pada ulun. Ya nyata, eh. Ini kada nyambung tampar jua nih. Ya kan? Dan yang saya hormati juga Al Habib Mustafa bin Saleh bin Abdullah Al Haddar, ulun sorang. Dan para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, wabil khusus guru, guru siapa yuk? Guru siapa kai? Mbak acaranya nih terlalu luput. Guru siapa? Ini kada bisi guru ke kampung nih. Guru siapa Mbak Kang? Ini nganga-nganga, jadi takunnya aduh. Kok ada pembakal nganga-nganga? Guru siapa nang ada nih, nang hadir siapa? Nah, ya aja kembali tadi. Ya, siapa ngarannya? Doktorandus Kiai Haji Muhammad Khudri. Siapa lagi? Doktorandus Kiai Haji Muhammad Yamani, STB, suami tekanan batin. Guru siapa lagi? Habis dah. Hah? Siapa? Siapa? Hah? So, Doktorandus Kiai Haji Muhammad Adnani, ya, MA, masuk angin. Ya kan? Kita doakan semuanya guru-guru, mudahan Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, amin. Ya, ya Rabbal Alamin. Dan yang saya hormati juga yaitu para pejabat pemerintah, Bapak Bupati dan Wakil Bupati, Bapak Dandim, Bapak Kapolsek, Bapak Lurah, Bapak Camat, alhamdulillah kadadaan berataan. Ya, kadada kalo? Ah, iya toh. Dan yang saya hormati juga pembakal kita. Nah, pembakal, nggih, ada potongan lalu. Ya. Kita doakan pembakal kita, mudah-mudahan sidin kaitu-kaitu ja. Ya. Dan yang saya hormati juga Bapak RT, mana RT-nya? Mana RT-nya? Mana? Hah? Ini kah? Bujur jua kah? Bahapal kai ini nih. Sidin madahi RT jar. Bujuran lah. Lain bahapal nih. Ya kan? RT itu jarang duduk di panggung. Di mana, Bib? Di mana ada meja nasi, di sana ada RT lawan bininya. Ya kan? Munnya ada lebihannya dibawa sidin bulik. Itu gawean RT mulai bahari sampai wahini. Dan segenap panitia, panitia penyelenggara hari peringatan, yaitu lahirnya maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan judul Kegembiraan Telah Bersinar Terang dari Kelahiran Sang Suri Tauladan Rasulullah. Bujur jua kah? Wah, harat jua nang manusia anu nih. Ya kan? Luar biasa. Mudah-mudahan kita gembira dengan lahirnya Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu kita haturkan ke haribaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sekarang kita berada di tempat yang baik, berada di waktu-waktu yang baik, berada di hari yang baik. Insya Allah keluar dari tempat yang baik menjadi orang yang baik. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kata Habib Ali Habsyi, beliau mengatakan, "Faman faja'athu hadhil bisyarah wa talaqqaha biqalbin salim faqad hudiya ila siratim mustaqim." Orang yang cinta kepada Allah itu orang nang hatinya bersih. Siapa orang nang hatinya bersih? "Wa ma atakumur rasul fakhudzuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Apa yang disuruh Allah, inya gawi. Yang disuruh tinggalkan, dijauhi. Apa yang disuruh Allah, Bib? "Tsalatsun uhabbul a'mal ilallah." Ada tiga hal amalan yang paling dicintai Allah. Apa yang pertama, Bib? "As-salatu liwaqtiha." Salat tepat pada waktunya. Sembahyang. Gasan napa sugih munnya kada sembahyang? Gasan napa bungas munnya kada sembahyang? Parai. Bapang, masjid ganal-ganal, langgar bagus-bagus, sembahyang kada. Ada jua nang kaya itu. Orang mana, Bib? Waraya. Dasar bujur, ya lah. Potongan aja pina harat, bakopiah haji, basurban, ka langgar kada suah. Ada nang kaya itu. Orang mana, Bib? Ya itu. Ngakunya cinta lawan Allah, cinta lawan Nabi, tapi salat kada. Padahal salat itu penting, ya lah. "As-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat itu adalah tiang agama. Mendirikan salat berarti mendirikan tiang agama. Meninggalkan salat berarti meruntuhkan tiang agama. Makanya dikatakan oleh Allah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil." Ya, salatmu, ibadahmu, amalmu, bahkan hidup dan matimu lillahi rabbil alamin, semuanya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Gasan siapa kita hidup? Kita hidup ni munnya kada gasan Nabi, gasan siapa? Bapang munnya sembahyang koler, mendengar bunyi bang ka langgar kada mau. Kadang-kadang rumah parak lawan masjid, lawan langgar, ka langgar kada pernah. Ada nih itu. Orang mana, Bib? Sungai Raya pang. Hah, tak? Ya lah, jangan ha kita nang ngaku cinta lawan Allah atau kada usah gitu. Mun salat satu kita tinggal dah percuma. Kayapa handak bahagia hidup, kayapa handak parejekian, kayapa handak rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, amunnya sembahyang kada. Tuh, Sayyidina Ali Zainal Abidin. Apa gelarnya, Bib? As-Sajjad, orang yang ahli sujud. Cucunya Nabi tuh. Makanya Rasulullah nih, Pak, Nabi itu dijamin surga. Seandainya Nabi menyuruh umatnya kada sembahyang, bisa. Sudah kada usah salat berataan, ulun yang jamin. Seandainya Nabi menyuruh sahabatnya kada salat, bisa. Seandainya Nabi menyuruh putra-putrinya kada salat, bisa. Eh, kada usah, ulun yang jamin, bisa. Tapi kaya apa dengan Rasulullah, Bib? Nabi tetap sujud kepada Allah Subhanahu wa taala sampai napa, Bib? Batis sidin bengkak. Masya Allah. Ditegur oleh Siti Aisyah, "Ya Rasul, jangan bahimat pian salat. Dosa pian yang lalu akan datang diampuni Allah. Nabi itu kada bisi dosa. Maksum Rasulullah. Apa kata Nabi? "Ya Aisyah, afala uhibbu an akuna abdan syakura?" Bukankah tidak pantas aku ini menjadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Nabi itu. Apalagi nang nganga-nganga ini nih. Bapak. Ya, mendengar bunyi bang ke langgar, koler, ke masjid, koler. Padahal napa? Warisan kita tuh lain rumah, lain harta, lain rumah, lain galang emas, lain kendaraan. Apa warisannya, Beb? Tuh, langgar, masjid. Warisannya tuh. Cuma jangan dijual. Kena langgar betulisan, langgar dijual disuruh Habib, jar duitnya dibagi, bahapal nih. Jangan tetawa tampar nih. Pak RT. Bah, Pak. Asal bujur jua. Ya kan? Ulun BP beusaha, Beb, becari jauh, BP ulun beusaha. Ittaqillah haitsuma kunta. Takwalah kamu kepada Allah di mana pun saja kamu berada. Kadada urusan. Gawian kah kada kah? Salat. Jangan mahadang disolati. Paham kah? Ini kadang-kadang ke langgar, ke masjid, bakamih aja. Mbah itu keluar. Ada nang mandi di masjid, mandi di langgar. Betuntung keluar sembahyang kada. Nasib jan lagi nang kaya itu. Han, bini ulun tuh BP ngalih banar suruh sembahyang. Tambahi lagi. Laki ulun tuh BP koler sembahyang disuruh, males banar, kenapa kah? Buang ke sungai, timbai. Bapa mengalihi, maharagu orang kada sembahyang, bapa kada berkat jua hidup. Yalah. Han, ya. Ittaqillah haitsuma kunta, takwalah kamu di mana pun saja kamu berada. Orang munnya handak niat baik, handak beribadat tuh nyaman aja jalannya. Biar beusaha nang kaya apa kah? Bejualan apa kah? Jualan pentol BP, sembahyang. Andak pentolnya, salat. Tuntung salat BP, pentol ulun dicucuki kekanakan. Iya am nini. Ya, ada Madura wadah ulun bae buai bedua. Madura bedua ke rumah ulun. Buhan Madura. Bib, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bib, alhamdulillah. Ulun salawas BP mendengar ceramah pian. Wahini ulun rajin BP sembahyang. Alhamdulillah aja lun. Walaupun sambil ulun bejualan BP, alhamdulillah aja lun. Kada apa-apa, bagus tuh kaya itu. Tapi was-wasnya ganal jua BP. Kenapa? Ulun BP maandak pentol di luar masjid. Eh, kae. Nggih. Ya, nggih. Mobilnya minjem nanti. Ya. Tapi orang ceramah bedadah bahapal. Mahaur tutup pang jalannya tuh. Ya kan? Ya lah. Tapi BP was-wasnya ganal banar BP. Ulun BP maandak pentol di luar BP, salat. Ulun tuntung sembahyang BP, pentol ulun sisa separuh lagi dicucuki kekanakan. Kaya apa nang kaya ini BP? Nah, ini nang bingung ulun bae. Orang betakun pang lawan ulun. Jadi bingung ulun madahi kaya apa leh. Munnya menyuruh orang kada sembahyang berdosa ulun. Yalah, bujurlah. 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 Hei, Pak, hei, duduk, Dul, duduk. Hei, Dul. Duduk, Dul. Bu, duduk, Bu. Cil. Woi. Cil. Duduk, Cil. Maka tahu-tahu muha nantu. Cil, duduk, Cil. Mudahan beheraan. Al-Fatihah. Yalah. Han, ulun menyuruh orang kada salat badosa ulun. Kaya apa caranya supaya orang ini salat, jar ulun bingung. Setengah mati mikirkan. Eh, kena aja sudah jar ulun. Eh, lain kali pian munnya salat, munnya sembahyang, pentolnya andak di higa imam. Oh, bujur jua, Bib lah. Pian sembahyang di belakang imam. Yalah, sembahyangnya di belakang imam. Pentolnya andak di higa imam. Jadi pian melihat pentol ada, kada mungkin hilang. Oh, bujur jua, Bib lah ya. Iya dah. Bulik eh. 2 hari datang pulang ke rumah ulun. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Bib, alhamdulillah, Bib. Yang pian padahi semalam, wah, ulun praktekakan, Bib. Han, salat ulun, Bib. Kada tahu eh, muha ulun supan kah kada kah. Yang penting ulun, Bib, maandak pentol di higa imam. Lan saus-sausnya, Bib, ulun andaki. Supaya jangan hilang. Bah, pang, kalau pina pentolnya jar andak, sausnya nang hilang. Diandak lawan orang tadi, ampunnya tadi di higa imam. Salatnya. Waktu itu salat maghrib, pas sujud terakhir, imamnya lawas banar. Sujud terakhir, imamnya lawas banar. Makmumnya ni curiga, nang bisi pentol ni curiga. Kenapa ni imam lawas banar jar? Ya kah? Haru dilihati lawan imam. Sekalinya napa, Beb? Ya kah? Imamnya mencucuki pentol. Nah, ha? Siapa yang salah? Imam. Kenapa sembahyang mencucuki pentol orang? Nah, tu artinya napa, Beb? Hidup ni munnya kada bailmu, kada kawa. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Qul, katakanlah, apakah sama orang yang berilmu lawan orang nang kada beilmu? Kada sama. Orang yang berilmu, ya kah, melajari ilmunya kepada orang nang kada beilmu. Orang nang kada beilmu mendengarkan nasihat-nasihat orang nang berilmu. Ya kah? Han, kena bejualan dulu, kena dulu. Woi, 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 kena dulu bejualan. Ayo, dengarkan ceramah dulu, kena hanyar bejualan. Lah, woi, woi, Kae, mendengar kah, Kae? Kae, Dul, hei. Andak dulu. Kena tu bejualan, kena bedudi. Kena mun sudah bulikan, ayo ha. Ya kan? Dah, ya. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Qul, katakanlah, apakah sama orang yang berilmu lawan orang nang kada berilmu? Kada sama. Orang yang berilmu melajari ilmunya kepada orang nang kada beilmu. Orang nang kada beilmu mendengarkan nasihat-nasihat orang nang berilmu. Ngono to. Ya, kaya apa? Jadi imam kanapa munnya kada bisa dosa? Ini kadang-kadang munnya kada disuruh sarik, mencari langgar lain. Ada nang kaya itu. Di mana, Beb? Sungai Raya. Ya kan? Nya kada bisa tu kada usah jadi imam. Ulun baik semalam buai tulak ke Sampit, Pangkalan Bun, Pontianak, pencarian sakit, hutang betimbun, bini beranak. Ya kan? Ada orang sembahyang kae jadi imam tuha banar. Ulun makmumnya di belakang. Ya kan? Itu oke, jadi imam, kalinya aja kae. Ngaran orang tuha kan awai. Napa dibaca kada paham? Yalah, sembahyang kaya itu kaya apa? Ada nang kaya ini sembahyang nah. Allah Akbarnya kadada. Kemana bejalan kada tahu. Heh, kira-kira sah kada sembahyang? Sah kada? Kada, di mana sahnya? Itu mun ilmu fikih ngarannya rukun kauli. Amunnya rukun kauli wajib didengar. Paham kah, Ngar? Kaya apa caranya, Ngar? Makanya duduk di majlis. Ya, ada majlis nang jauh sejurut datangan, di mana-mana datangan, nyewa mobil hakon aja, nang parak kada pernah datang. Di mana, Bib? Sungai Raya nih, Bang. Kada tahu, eh. Apa nyuruh ngundang ulun? Sogun dilawan. Kaya apa nang bujur salat, Bib? Allah, menjadi imam. Menjadi imam. Allahu Akbar. Nah, nyamannya. Daripada kaya tadi. Allah. Ada yang sembahyang kaya ini ada jua nah. Allahu Akbar. Ada. Nang disikut siapa? Ada nang babayanya aja bae, Bu, eh. Babayanya bae maangkat tangan, rupanya 2 hari kada makan soko. Ya, mandak tangan gin kaya ini nanti nah. Sholli, Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Ada kaya ini, kaya ini aja. Nah. Nah, kaya penguin. Nah. Ada nang kaya ini ada jua nah. Ya ada. Allahu Akbar. Jangan tetawa tampar nih. Ada nang kaya ini ada jua nah. Nanti, nanti, nanti. Babi rangkang ada, babi rangkang. Nih, nih. Allahu Akbar. Aduh. Salanggaran ninya ja ampunnya. Salanggaran ninya ja ampunnya. Ya Allah, ya Karim. Salah kah, Bib? Salah kah? Kada. Yang salah siapa? Yang kada sholat. Ya, kenapa jadi nang kaya itu, Bib? Itu ngarannya kurang sempurna. Makanya ujar imam, "Sawu sufufakum fa inna tasfiyatus sufuf min tamamis shalah." Ratakan safnya. Sesungguhnya ratanya saf itu merupakan kesempurnaan daripada sholat. Ngono to. Makanya belajar, jangan sombong jadi urang. Hanyar hafal sifat 20 ke majlis ja kada mau. Iya itu. Nggih. Bah, pang, pernah kejadian semalam orang sembahyang. Pernah. Ulun mendengar kisah tuh, orang sembahyang, apa, Bib, anu, imamnya kadada. Orang handak sembahyang, imamnya kadada. Setengah mati makmum setengah jam menghadangi imam kada datang-datangan. Makmumnya kada bisanya berataan, betutunjulan kakawanan di belakang. Lakasi ikam jadi imam nah, lambat banar sudah imam kada datang-datangan jar. Ikam ai jar, aku kada bisa, lillahi ta'ala, tebungul tampar petir kada bisa aku jar. Nang sikungnya jua, eh, ikam pang, aku makin nya bungul tambuk nih jar. Kada bisa lalu aku aja. Handak, yalah, sikung pulang, ya jua disuruh ikam pang, aku makin nya hungang nih jar. Kada bisa lalu aja. Ada sikung pina nahap, nah itu nang disuruh. Ikam aja lagi nih jar, kada lagi sudah jar. Munnya kada ikam, kita buyar bulikan ini berataan, kada bemakmuman kita jar. Ikam jua sudah, aku kada bisa jua jar. Eh, kada bebarang aja, kasih apa kah jar. Maju ai sikung, nah sekalinya makmumnya apa ai dihitungi. Makmumnya dihitungi, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Usalli fardhu maghribi benaman lillahi ta'ala jar. Allahu Akbar jar. Bahapal ja julun ini. Itu pun membaca surah tebuntal. Kada hafal, bingung. Handak baca inna a'taina, kada kawa menyambung. Inna, inna, inna. Jar makmum, napa nih imam inna inna terus mulai tadi ya. Mauk aku jar makmum, baik kusambung jar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jar. Nah, dah, makanya belajar itu, jangan sombong, kada boleh, cari ilmu, duduk lawan orang yang soleh, kaitu, paham? Ya, dah, nomor dua. Ya, amalan yang paling dicinta Allah yang pertama as-salatu liwaqtiha. Yang kedua napa, Bib? Birrul walidain, orang yang berbakti kepada orang tua. Hati-hati, Pak. Anak adikku sekalian yang ulun hormati dan ulun sayangi, ulun cintai, amunnya bisi kuitan, hati-hati, sayangi kuitan pian, cintai, hormati sidin, muliakan sidin. Mohon maaf, munnya ada guru, ada kiai, ada habaib, barabut salaman, lawan kuitan kada pernah salaman. Ada nang kaitu. Di mana, Bib? Sungai Raya, Bang. Mana lagi? Bah, Bang, kada tahu eh. Dasar bujur jua. Yalah, bujur. Berarti kada boleh lah, Bib, hormat lawan orang soleh. Bukannya kada boleh. Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya. Wa man akramahum faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah. Hormati ulama, sayangi ulama, fa innahum, karena mereka pewaris para nabi. Wa man akramahum, siapa yang memuliakan mereka berarti sama dengan memuliakan aku. Wa man akramani faqad akramallah. Siapa yang memuliakan aku, kata Nabi, berarti sama dengan memuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita maulah sedih, maulah kuitan kita menangis karena gara-gara kita. Jangan, hati-hati, tidak bakal berkah hidup pian. Dunia sampai akhirat tidak bakal berkah. Sampai pian meninggal, sampai pian mati, hidup pian tidak bakal berkah. Biar pian baibadat sampai dahi pian hirang, tahantup tiang listrik, misal. Ya kan? Baca zikir ribuan kali, selawat pian ribuan kali pian baca, tapi munnya durhaka lawan kuitan, jangan harap pian mencium bau surga. Tuh di Gresik adalah Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf. Wali, Pak, alim. Masya Allah. Alim wali top. 21 tahun kutub. Kutub tuh napa, Bib? Rajanya wali, ya kutub. Ada kita nih kan kutub-kutuban. Ya kan? Bah, Pak. Alim, wali, datang orang kepada sidin. Masya Allah, mana tisunya? Pembakal nih nganga-nganga aja. Kopiahnya dapat di bodoan pinanya. Kada bemodal. Kada begaya jam bakal buhannya. Wah, diranguti sidin kada tahu aku. Ya kan? Yalah. 21 tahun kutub, Pak. Datang orang kepada sidin. "Assalamualaikum, Habib." "Waalaikumsalam." "Bib, doakan saya mudahan saya panjang umur. Bib, doakan saya mudahan segala niat hajat saya dikabulkan Allah. Bib, doakan saya mudahan saya punya anak soleh-soleha, Habib. Dan mudah-mudahan insya Allah rezeki saya banyak, Habib." Apa jar Habib Abu Bakar? "Adakah pian bisi kuitan?" "Ada, Bib." Tinggal satu, Bib, ibu saya, ayah saya telah meninggal dunia. Apa jar Habib Abu Bakar? Lakasi pian bulik wahini. Wahini pian bulik, lakasi, jar sidin, datangi kuitan pian, cium tangan sidin, cium batis sidin, minta doa lawan sidin. Kenapa, Bib? 70 doanya orang wali mengalahkan satu doanya kuitan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Masya Allah, hati-hati, Pak. Lah, dah, yang ketiga, yang terakhir. Yang ketiga, terakhir. Jam berapa? Jamnya Sahroni. Ini utasnya Uya Kuya. Bini ulun dapat bajunya Nova Rubah. Berarti umpat bejarahan lah, Bib. Kada bahapal nih. Kena tangkap polisi ulun. Ya kan? Yang ketiga, yang terakhir. Apa yang terakhir? Wa mujalasatu sholihin. Duduk dengan orang-orang yang soleh. Inna lillahi ibadan in asyu asyu suada wa in matu matu syuhada. Ada tiga manusia, kata Nabi. Kalau ingin bahagia, kebahagiaannya dijamin Allah. Kalau ingin mati, wa in matu matu syuhada. Matinya dalam keadaan mati syahid. Qila man hum ya Rasulullah? Siapa mereka, wahai Nabi? Mereka adalah yang pertama, rajulun yuhibbul aulia, orang yang cinta lawan aulia. Kenapa, Bib? Kalau kita mandang wajah orang soleh, apa kata Nabi? Ja'alallah bani Adam ala thamanin khisal. Allah menciptakan manusia ini ada thamanin, delapan macam. Minha arba'atun li ahlil jannah wa arba'atun li ahlin nar. Arba'atun li ahlil jannah, empat orang yang termasuk ahli surga. Siapa mereka? Wajhun malih. Wajah yang bersih. Yalah. Wujuhun yauma'idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Masya Allah. Pahamlah? Derepen. Ya kan? Wajah yang selalu terpancar nur cahayanya Rasulullah. Ila rabbiha nadhirah. Karena mereka selalu ingat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Yalah, makanya di rumah tu andaki gambar orang soleh. Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Seseorang itu akan dikumpulkan bersama dengan orang-orang yang dicintainya. Andaki di rumah tu gambar orang soleh. Gambar Abah Guru Sekumpul, andaki. Abah Guru Juhdi, andaki. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, andaki. Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, andaki. Di tengahnya, andaki gambar Habib Mustafa. Bujur kada? Han, semalam ada bebinian ke rumah ulun. Bib, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa gerang? Bib, alhamdulillah, Bib, selawas ulun mandak gambar pian di rumah, wayahini rumah ulun, Bib, ampih betikus. Kurang ajar banar. Bahapal ini nih. Ulun tandai ini acil munnya ke rumah lagi, ulun kunci itu pang lawang. Mulu-ulu bahapal. Pian kira ulun ni muha pengusir tikus kah? Bapak, mau banar, heh. Ya kan? Sakit hatiku tahu kah? Di mana sakitnya, Bib? Sini pang nah. Bapak. Yalah. Andaki gambar orang soleh, Pak. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai satu kaum, dia akan seperti mereka. Humul qaum la yasqa bihim jalisuhum. Mereka adalah satu kaum, kalau duduk dengan mereka, hidup tidak bakal pernah celaka. Dunia, akhirat. Apalagi ada guru, ada ustad, ada habaib, masuk ke rumah pian, qaumun kiramun sajaya haitsuma jalasu yabqa ala atharihim wa athira. Mereka adalah satu kaum, kalau duduk melekat di satu tempat, itu tempat keberkahannya sampai kiamat kada mau habis. Masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang kedua, empat termasuk golongan ahli surga. Apa yang kedua, Bib? Walisanun fasih. Lisan yang baik. Adalah guru, ustad, habaib menderi orang? Ada? Kada ada. Mana ada? Ini kadang-kadang zaman wahini bajilbab, bakopiah haji, gawian menderi orang. Kamaulitan mau, katahlilan mau, salat rajin, menderi orang rajin jua. Ada orang mana, Bib? Ya Sungai Raya lah. Mana lagi? Bapak? Han? Ya lah, kada usah bajilbab gin, kada usah bakopiah haji, bahelm aja. Bapak menderi orang, hati nang kada baik nantu, wa qaswatul qalb. Hatinya karas nantu ketuju banar menderi orang. Ulun Beb ai dipenderi orang, biar aja. Biar munnya dipenderi orang, alhamdulillah. Kenapa jadi alhamdulillah, Beb? Dosa pian taka orang. Selesai. Tu Nabi tu, waktu di kota Taif. Tahulah Taif? Taif tu mangkaok belok kanan. Nah, kada paham jua nganga-nganga beritaan. Bapak, han, mudahan tulakan beritaan. Taif tu di mana, Beb? Di Makkah. Mudahan tulakan beritaan. Bayar. Bapak mau bayar kada kaya apa? Kena umpat ulun buai umroh. Ulun alhamdulillah 1 tahun umroh sudah hampir 25 tahun. Bajamaah umroh. Turki, Mesir, Uzbekistan, Maroko, Hadramut, Yaman, Palestina, Dubai, Abu Dhabi, Singapura, Malaysia, Brunei, Cina, Thailand, Batam. Handak ke mana pian? Jangan asal jangan ke akhirat, ulun kada umpat. Pian tulak sorangan ja. Bah, pang, ya kah? Han, berapa harga umroh, Bib? 37.500.000 rupiah, 16 hari. Arba'in. Yang 13 hari kena bulan Oktober ulun berangkat lagi. Berapa? Semalam ulun bajamaah tiga bis, alhamdulillah. Buan mangkaok tu banyak nang umpat ulun. Ya kah? Buan sini kada percaya lawan ulun beritaan. Ya kah? Kena bulan Oktober berangkat lagi. Berapa harganya, Bib? 29.900.000 rupiah. Berapa hari, Bib? 13 hari. Hotelnya 200 meter di Mekah, 100 meter di Madinah. Munnya handak parak lagi, guring di masjid. Bapang, mahaur aja kendaraan tuh. Mahaur aja nih. Lajui. Ya kan? Bah, pang. Ya kah? Asal jangan umroh bakaredit. Wahini banyak umroh nang bakaredit. Han, ya kah? Bapang, dasar bujur jua. Mandak BPKB, tulak umroh buliknya baangsul. Kaya apa pahalanya, Bib? Bakaredit jua. Munnya tulaknya bakaredit, berarti pahalanya bakaredit jua. Allah tu kada membebani umatnya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah kada membebani umatnya terkecuali sesuai dengan kesanggupannya. Ada duit tulak, kada ada duit beranai. Nabung. Tuh ulun di rumah buka tabungan. Sejuta sebulan, 3 tahun berangkat handak bahaji kah pian. 8 tahun lagi berangkat bembe ulun. Ya, haji plus. Berapa sebulan, Bib? 3.500.000 sebulan. 8 tahun berangkat. Han, badal haji kawa lah, Bib? Kawa. Berapa badal haji, Bib? 10 juta. Badal umroh berapa, Bib? 1.500.000. Ada yang murah lagi badal umroh, 200.000. Di mana, Bib? Landasan Ulin asrama haji tuh. Keliling ke sana pian sorangan. Bah, pang, yalah. Nabi itu, Pak, disambati orang. Dilempari kotoran onta, diludahi Rasulullah. Bagaimana sikap Nabi? Mendoakan mudahan orang tu diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu akhlaknya Nabi. Artinya Rasulullah tu orangnya pemaaf, wa ya'fu anidz dzanbi idza kana fi haqqihi wa sababih. Nabi itu orangnya pemaaf, tapi kalau haknya Nabi diganggu, Rasulullah sarik. Nah, apa kita sarik lawan orang? Ya, kada usah, jaga tuh hati bujur-bujur. Bapan mah hati rusak nantu kada baik kaitu. Menyambati orang aja gawian. Kadang-kadang menyambati di status, di HP. Bungul banar tetangga dan itu aja. Ya Allah, ya Karim. Jangan, kada boleh, apalagi menyambati laki di HP pulang menyambati. Han, laki nda itu jar, ha, bungas saja tapi mengkos nda kada jua, modali kanu nda kada jua aja. Ada aja. Kada boleh nang kaitu, Bapak. Paham? Nah, yang ketiga, empat termasuk golongan ahli surga. Apa yang ketiga, Bib? Qalbun taqiyun, hati yang takwa kepada Allah. Apa gerang takwa itu? Imtithal awamirillah, wajtinabu nawahi zahiran wa batinan. Patuh nurut atas perintah Allah, menghindari dan menjauhi segala apapun yang dilarang oleh Allah, zahir maupun batin. Dah, yang keempat, yang terakhir. Apa yang keempat, Bib? Yadun sakhiyun. Orang yang pemurah, yang suka membantu orang. Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi aunil akhi. Allah akan menolong kepada hamba selama hamba itu menolong kepada saudaranya. Munnya ada tetangga sakit, seorang sugih dibantu. Itu pang. Ya kah? Bawa duit, julungi. Kada baduit, doakan orang munnya garing. Ya. Datang kepada orang garing. Ya kah? Yang garing misalnya mudah. Misalnya, misal, nang ngarannya mudah. Datang ke sana, "Ikam garing napa dah?" "Aku garing asma nah." Jadi menyauti nang belang tadi, "Mudahan dah ikam baik dah, mudahan ikam lekas diangkat penyakitnya oleh Tuhan. Amin," jar mudah. Nang kaya itu. Ini kadang-kadang belang wadah orang garing, "Kam garing napa dah?" "Aku garing anu asma nah." "Ya Allah, ikam tahu kada, tetanggaku dah kena asma jua, sama 2 hari dah mati." Kasian orang. Bahapal neneh. Ya kan? Ada mau nih. Tuh, doakan orang tu nang baik-baik. Yalah. Mbah pang. Ya kan? Dah, yang keempat, yang terakhir. Oh, tadi terakhir sudah habis. Ya kan? Ha, yalah, yang keempat tadi napa? Yadun sakhiyun. Orang yang pemurah. Ha, jangan nengken-nengken jadi urang, jangan api-api jadi urang. Paham? Ini kadang-kadang minta sumbangan gasan maulitan mambari 5.000, duit banyak, bungul banar hidup. Asal bujur, sugih tapi engken, pitih. Harta kada dibawa mati, duit kada dibawa mati. Munnya kada ada duit, mati jua. Adanya kawa apa? Tuh, jar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, apa jar sidin? "Man anfaqa dirhaman li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqa fil jannah." Siapa-siapa orang yang menginfakkan hartanya 1 dirham pun untuk memeriahkan hari kelahirannya Rasulullah, kana rafiqa fil jannah, orang itu akan menjadi temanku di surga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, jangan nengken-nengken. Nabi itu handak meninggal dunia yang dicari kita umatnya. Yalah, Nabi ketika handak meninggal yang dicari kita umatnya. Adalah Nabi mikirkan harta? Kadada. "Aina ummati as-shalah?" Mana umatku? Salat di sini. Itu Nabi handak meninggal yang dicari kita. Coba kita handak meninggal, yang dicari siapa? Anak. Munnya kada anak siapa? Cucu. Handak meninggal sekalinya jadi. Iya. Kenapa, Bah? Ya. Kiaukan anakku berataan. Lakasi, ya abahnya. Siapa, Bah? Si Udin tu kiau. Si Ijul kiau jua. Si Lani kiau jua, lakasi, ya. Mun babinian si Lilis tu kiau jua. Ya kah? Si Suci tu kiau jua berataan. Enggih, Bah, tumat lah. Ya, abahnya. Handak meninggal kisahnya nih. Ya kan? Lalu boleh berataan kanakannya nah. Lalu abahnya bekisah, "Nak, abah ni nak sumat lagi mati." Ya. "Enggih, kenapa, Bah?" Ya. "Abah ni nak kada napa-napa pang, baamanah aja lawan ikam sabarataan." "Enggih, kenapa, Bah?" "Itu nak di muka rumah ada tanah 5 hektar. Jangan dijual, Nak lah." "Enggih, kada jua, Bah. Han, ada lagi nak itu lima anu, lima pintu toko ampun anu ni lah. Jangan dijual, Nak lah, ingatakan." "Enggih, Bah, kada ulun jual jua." Ya, enggih. Ya, Bah, ya. Nah, bah handak mati kalau kisahnya nih. Ya kan? "Ada lagi nak itu mobil dua buah tu, Pajero lawan Fortuner, jangan dijual, Nak lah." Ya. "Enggih, ayo ha," ya, Bah. Lalu nang anak sikung pulang betakon, "Napa jangan dijual, Bah?" "Itu lain ampun abah nak, ampun orang." Ya. Nah, ada. Yalah, harta tarus jangan dipikirkan kaya apa. Yalah, adalah Nabi mikirkan harta? Kada ada. وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيام الشمم. Gunung hendak dijadikan emas ditolak Nabi. Tidak ada harta dalam kehidupan Rasulullah. Pantas kalau Nabi itu dikatakan oleh Al-Quran, "وما أرسلناك إلا رحمة." Tidak Aku ciptakan kau, wahai Rasulullah, terkecuali memberi rahmat bagi alam semesta. Makanya Nabi itu pantas dijadikan contoh. Kenapa, Bib? Karena Nabi adalah manusia yang paling agung, yang paling mulia. Yalah. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤميا بذلك الرفع إلى أن له شرفا علا مجده وسما. وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين. وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكحولا مقطوع السرة، تولت ذلك لشرفه عند الله أيدي القدرة. Paham lah? Di hadapan. Ya kan? Rasulullah, beliau dilahirkan oleh seorang ibu. Siapa yang melahirkan Nabi? Siapa yang melahirkan Nabi? Hah? Siapa? Siapa? Bujur kah? 50.000. Nggih, nggih, buat di tas. Panitianya, mana panitia? Pian kah? Panitia mana? Duit Habib ganti 50. Kada tahu ai? Jangan. Rasulullah dilahirkan oleh seorang ibu. Siapa yang melahirkan Nabi, Bib? Siti Aminah. Lahir Nabi Muhammad, pandangannya menghadap ke langit. Itu adalah isyarat bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanta. Yalah. Dan terlahir dan makamnya Nabi, Al-Haramain, dua tempat haram, Makkah, Madinah. Ah, dahan tulakan barataan. Apa? Tenang aja pian. Ulun yakin ja pian ni pasti banyak duit barataan. Ah, yakin aja ulun, kada mungkin pian kada baduit. Pasti baduit barataan. Ya kah? Han, kena badaftar tulakan. Tu di botol ada nomor HP ulun. Di botol banyu tu ada nomor HP ulun, ada gambar ulun. Kena hubungi ulun barataan. Tenang aja pian. Ya, Sungai Raya dan sekitarnya barataan sunyi. Tulakan umroh lawan Habib sabarataan sakampungan. Alhamdulillah. Itu. Yalah. Mbah, Bang. Makanya Nabi itu, Pak, wah, luar biasa sidin tuh. Sampai dikatakan, "Bi Muhammadin damat lanal afrah, wa qulubuna fi dzikrihi tartah. Hazal jamal wa nala Yusuf ba'dahu, muliat bi madhi sifatihil alwah." Dan kita menyebut nama Rasulullah, hati kita akan menjadi tenang, hati kita akan menjadi tentram. Dengan kita menyebut nama Rasulullah, seorang nabi, seorang rasul yang memiliki separuh daripada kebungasannya Nabi Yusuf alaihissalam. Masya Allah. Pian tahu Nabi Yusuf lah? Hah? Patuh kah? Di mana patuh? Bahapal nih. Ini munnya mula anak kada babacaan ya kaya ini dah. Ya. Bah, pang, Nabi Yusuf tuh bungasnya liwar, luar biasa. Ya, kurang lebih ulun sedikit lah. Daripada kada ada lagi ya, Pak. Ya kan? Han, separuh kebungasannya Nabi Yusuf itu tidak ada apa-apanya dibanding dengan Rasulullah. Lalu kaya apa wajah Nabi, Bib? Abyadul launi musyarraban bihumrah, wasi'al jabini hasanahu sya'ruhu bainal jummati wal wafrah. Ya kan? Kulitnya Nabi itu putih kemerah-merahan. Ada kita, Bang Bib, hirang lutung-lutungan. Ya kan? Keringatnya Nabi harum, keringatnya kita bau, masam. Han, ludahnya Nabi jadi obat, ludahnya kita jadi racun. Penyakit. Buktinya apa, Bib? Nah, nih, ulun munnya umroh pasti tulak ke Badar. Itu ada syuhada Badar di sana. Badar itu dari Madinah ke Badar itu kurang lebih 3 jam. Han, mudahan ke sana kita. Yalah, han, 3 jam dari Madinah ke Badar. Sebelum sampai ke Badar, itu kurang lebih 15 menit sebelum sampai, itu ada sumur ngarannya Sumur Syifa. Sumur itu pernah diludahi Rasulullah. Dahulu itu sumur kada dipakai, banyunya masam. Setelah diludahi Rasulullah, subhanallah, banyunya nang kaya air Zam-Zam. Makanya ulun munnya tulak, pasti ulun bawa itu banyu ke sini, ke Indonesia. Masya Allah, lawan sumur-sumurnya ulun bawa. Nah, kada kawa pang. Banyunya aja, sumur kaya apa membawa? Han, yalah. Han, sumur aja diludahi Rasulullah, harum. Ulun semalam pernah sumur orang bebukaan. Ulun ludahi sumurnya. Eh, kemana? Duduk, duduk, duduk. Eh, ulun semalam melihat sumur orang bebukaan. Ulun cobai, ulun ludahi. Tuh, ulun. Alhamdulillah, serumahan penyakitan berataan. Bapak. Dah, ya lah. Han, mudahan selamat dunia akhirat kita berataan. Lah, dah, yang kedua. Yang kedua. Ya, kalau ingin bahagia, kebahagiaannya dijamin Allah. Kalau ingin mati dalam keadaan mati, wa in matu matu syuhada. Yang pertama napa, Bib? Rajulun yuhibbul auliya. Yang kedua napa, Bib? Rajulun aktsara alayya sholatan. Orang yang paling banyak baca sholat, baca sholat. Bil madinati ahbabun idza nadharu ilayya wallat humumi wanzalal kadaru bahibbak wa baridat watmanna musidat wa damat wa muridah ya jaddal hasanain. Nyaman lah. Ulun mulai dahulu lagi sekolah, juara dua tarus. Mangaji, juara dua. Lomba qori, juara dua. Lomba bang, juara dua. Lomba kasidah, juara dua. Lomba berdusta, juara dua jua. Bapak. Bah, pang, ya lah. Han, orang yang banyak baca kasidah, baca salawat tu kata Nabi, aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Orang yang paling parak duduknya lawan aku di akhirat, orang yang paling banyak baca salat. Lakum busral ijabati wal qabuli minal maula biwasitatir rasuli. Subhana man dzikruhu izun li dzakirihi fahuwa jalisu lahu. Allahu, Allahu. Juara dua. Pesertanya betigaan. Nang sekong garing kada datang. Makanya lu menang nomor dua. Jangan tertawa, tampar nih. Ini korban penamparan ini dah. Ibu-ibu, Bu, Bu, bisi anak, bisi cucu, gendong anak pian, usap kepalanya, bacakan sholawat, jangan dinyanyii. Ini keluar menggendong anak, sungsung digendong, diusap kepala, dinyanyii, judi meracuni kehidupan, jar. Pas ganal anaknya, haur bejudi ja gawian. Ya kan? Ada nang lagunya Ayu Ting Ting nantu, digendong anak, diusap kepalanya, ke mana, ke mana, ke mana, jar. Pas ganal anaknya, sasat tarus. Kada ingat di jalan lagi. Hantu. Ya kan? Bacakan salawat. Pian munnya baca salawat, usap kapala anak pian, itu yang datang ngarannya malaikat hafadhah. Saraya mendoakan, "Hai anakku, jadilah engkau anak yang soleh dan solehah. Ayahmu, ibumu, ahli berselawat lawan Nabi sallallahu alaihi." Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim, ya Imam ar-Rusuli, ya as-sanadi, anta ba'dallahi mu'tamadi wa bidunya wa akhirati, ya Rasulullah. Guringan kah? Yang ketiga, yang terakhir. Mulai tadi terakhir terus. Kada sing ampihan. Selamat ya, Boy. Selamat, selamat ya. Tenang aja, pian. Lah, ulun belum makan jua lagi. Panitia kada bermodal lalu nih. Nasib lagi yang kaya ini aku. Datang kada dimakani. Jakanya pang, "Bib, ke rumah dulu, Bib, lah makanan." Bagus. Ini kada. Datang di mobil, turun, "Minggir, minggir, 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 minggir. Habib, minggir, minggir, minggir." Dimakani kada, minggir, minggir. Mau banar salaman berabut duitnya kadada. Kasih lahu tangan tahu kah? Ya, tapi ikhlas, ikhlas, ikhlas ja, Pak. Ikhlas kada kawa ai, kaya ini pang dah. Iya kah, biar ja saya sama aja kaya pian kaitu nah. Pian datang ke sini diberi makan, alhamdulillah. Iya, kada diberi makan jangan datang lagi. Mengalihi ja. Ya sama kaya ulun. Ulun nih jauh-jauh, Pak ai, tahu pian tadi hari ini empat kali undangan, semalam lima kali undangan ulun. Han, esok nih pagi berangkat lagi ke Tahai. Tahai tu manabib pulang pisau nyebrang lagi 1 jam setengah esok. Han, bayangkan pian. Sampai ke sini alhamdulillah. Han, maju ke sini di muka sekalinya napa intalu nang banyak. Wadai-wadainya di tengah berataan mandak. Kaya apa nak makan, bakaraut lah. Panitia ni kada nang paham ditumpuk sini berataan. Ini nang kanyang berataan nah. Ulun disurungi napa kadada. Disuruh ceramah pulang, alhamdulillah kambang nang hibak nanti. Oh, nang kaya nang ceramah di muka kuburan. Amba bang. Alhamdulillah disuruh ceramah pulang, alhamdulillah tuntung ceramah kena diamplopi, alhamdulillah kada diamplopi jangan harap ke sini lagi. Minta maaf aja, kada kawa eh. Itu ini cobaan jua nih, ujian jua tahu kah? Bapak ada terbujur, ulun pai di mana-mana aja ceramah, alhamdulillah kada pernah maharap amplop. Amplop tuh di kios Lina tuh banyak bejual tuh nah. Tuh di kios Lina tuh nah. Banyak bejual amplop. Mana kah Linanya nantu? Oh, Lin. Ada kah amplop, Lin? Han, Lina han rasa kada biasa. Kada suah maharap amplop. Kesan apa amplop? Yang penting tuh napa? Kada jua. Isinya ke amplopnya kada penting. Yang penting tuh napa, Bib? Jumlahnya. Bapaham-paham eh? Bapak. Kada kawa eh, ujian manusia nih kaya itu pang, bae ulun gin bae ceramah tuh kemana-mana kaya itu pang. Kadang-kadang dibunguli urang pernah jua. Ya, orang minta banyu, bejual tanah, tanahnya payu, alhamdulillah, orang kada sing cungulan lagi sampai wahini. Banyak jua nang kaya itu. Kena orang minta banyu ke rumah macam-macam, Bib, doakanlah, bebusaan muntung mendoakan. Mun setengah jam ada, memberi berapa? 7.000. Bungul banar. Iya, nang kada mau kabul doanya tuh. Ai, 7.000 memberi, mana ada doa 7.000? Ya kah? Bah, pang. Kada kawa eh. Nang kaya itu eh, sudah. Ya kah? Han. Ada nang ibu-ibu semalam menceramah. Nah, ini bagus, bagus ini nanti nah, sepeda motornya tunjul. Nah, ini luar biasa nih nah. Yang lain laju-laju berkendaraan. Ini nanti, masya Allah, betunjul bensinnya habis tuh. Ya. Mbah, Pak. Karena betunjul napa, Bang, bensinnya habis. Nah, dah, semalam ulun acara ibu-ibu, boy, banyak pada ini orang, spesial ibu-ibu, tuntung acara ulun, panitia mendatangi ulun. Beb, makasih banyak, Beb lah. Han, jangan jara, kena ke sini pulang pian. Enggak, iya, ha, julun, han, Habib nini, jaha. Yan, kena Beb lah, rasa biasa, ya. Kena ke sini pulang, nah, ini Beb hadiah kesan, kesan pian dari ulun, panitia, nggih, alhamdulillah. Han, ulun lihati amplopnya kandal banar, Pak ai, alhamdulillah. Ulun buat di kantong, kantong ulun kada muat, Pak ai, Bu ai. Nggih, makanya wahini ulun munnya maulah baju tukang jahit ulun padahi, jar ulun kantongnya ganali sedikit. Ini alhamdulillah ganal sudah wahini kantongnya, Pak ai. Ya, jadi paham-paham ya panitia nini nah. Nang kaya itu eh, kada kawa eh. Ulun buat kantong bulik ke rumah ulun bukai, isinya berapa? 2.000-an. Kandal banar kaya ini 2.000. Lah pian kira Habib tukang parkir kah? Nang kaya ini eh, dasar wahini bae dah. Ya kah? Memberi guru kah, memberi Habib kah, seadanya tuh, Bang. Tapi mun ngundang orkesan, karaoke, bedangdutan, berapa puluh juta dibayar. Bungul banar hidup. Kadang-kadang, mohon maaf, berapa kali dah bahaji, berapa kali dah baumroh, bejoget-joget, behimat, nyawa-nyawer pulang. Kada tahu urusan deh. Munnya ada yang merasa berarti sarik toh. Mun yang sarik berarti merasa toh. Kada tahu urusan deh. Ya, sogun dilawan. Ya, itu, Bang, ujian manusia tuh itu. Orang sugih kah ujiannya banyak, tuh artis tuh banyak banar ujiannya. Contohnya siapa, Bib? Baim Wong tuh nah. Kasian Baim Wong, nya babisah lawan bininya, bininya ngarannya Paola. Paola tuh rumahnya di Semarang, di Gang Mawar nomor 101. Han, bisi anak dua ikung, ngarannya Kenzo lawan Kiano. Han, si Kenzo tuh lahirnya 2019, Kiano lahirnya 2021. Di mana, Bib? Di rumah sakit Bunda. Di mana? Menteng. Menteng tuh di mana, Bib? Di Pengaron. Lain bahapal nene. Bah, pang. Ya, Ustazah Oki Setia Dewi kaitu jua. Kenapa, Bib? Babisahnya lawan lakinya. Bayangkan ja pian. Lihati muha, kada usah malihati truk biar ja tuh. Tuh truknya urang jua minjam. Ya kan? Ustazah Oki Setia Dewi. Han, babisah lawan lakinya. Kenapa? Lakinya kawin lagi. Han, makanya nih, ya lakian nih, jangan pina baharat-harat handak bakawin-kawin lagi, munnya kada kawa maungkosi bini. Modali bini itu nah. Tuh bini pian modali itu nah, kasihan pina kurisaan muha. Ya, haur handak babini ka sana kamari ja. Jaga perasaan binian tahu kah? Siapa nang kada sakit hati nang kaitu? Kada mau. Bah pang, umpati ulun ni nah. Ulun ni tipe orang setia. Makanya ke mana aja bini ulun, ulun bawai tarus, ke pasar, ke mana, mall, tangannya ulun pingkuti, kada pernah lapas. Mun lapas, belanja. Makanya, bah, yalah, han, Ustazah Oki Setia Dewi pindah ke Mesir 3 bulan, pindah pulang ke Indonesia, memperpanjang paspor, bulik pulang ke Mesir, babulik pulang di sini. Semalam ada menelponi ulun. Ustazah Oki Setia Dewi, "Bib, di mana pian?" jar. Han, percayalah. Ya, munnya percaya bungul. Apa mengalih? Bang, ading sidin, ya jua. Siapa, Bib? Ria Ricis. Ria Ricis tu babisah sudah lawan lakinya, cerai, cerai lawas. Wahini bisi pacar. Ngaran pacarnya siapa, Bib? Epan. Epan tu rumahnya di mana, Bib? Di Sungai Raya. Tetangganya pembakal tuh. Nah, pembakal. Nggih. Nah, hanyar senyum sidin. Ya kan? Mbah, Bang. Ya kah? Kaitu ai ujian manusia ni kada kawa. Ya kah? Nah, dah yang ketiga terakhir. Terakhir. Ini mulai tadi kada tuntung-tuntung nah. Terakhir aja terakhir. Jam berapa nih? Ya Allah, ketiga terakhir. Ya, ketiga. Tuh kayak tuh guring kan apa kada kah? Bakacamata hirang nih. Kalah ya guring. Jangan bacamata tuh, Pak, bisa jua guring. Nah, ya. Dia masih garakan, tahu-tahu guring. Dikira maitih muha ulun. Dah, lakasi. Nomor tiga terakhir, ya kan? Terakhir, yang ketiga. Apa yang tiga, Bib? Terakhir, kalau ingin bahagia, kebahagiaannya dijamin Allah. Kalau ingin mati, dalam keadaan mati syahid. Yang pertama, rajulun yuhibbul auliya. Yang kedua, rajulun aktsara alayya sholatan. Yang ketiga, rajulun la yahdihi ala akhihil muslim. Orang yang tidak pernah hasut, dengki, iri lawan sesama muslim. Apalagi pamer. Paham kah, Mer? Oh, babinian. Jangan katuju pamer. Diberi duit lawan laki dipoto, krek, diandak di status. Alhamdulillah, lakiku mambari duit lawan aku. I love you, sayangku. Ya. Anto, itu ngarannya sombong. Paham kah, Bong? Mbah, pang, bisi baju, kanapa kah? Kada usah sombong. Ini kadang-kadang tetangganya dikiau, bisi baju hanyar. Oh, Nur, lakasi Nur, ikam kada kawa melihat aku, Nur, hanyar tukarkan baju lakiku, lakiku baik banar, mau baru aku, Nur, aku nang nukar baju nang kada kawa, Nur, han, baik karena ikam, Nur, han, aku melihat tetangga tuh nih bajunya bagus-bagus, baganti-ganti terus seruan, aku nang kene-kene jua bajunya, bingung banar mikirakan kaini aku, Nur, aku maharagu anaknya berapa ikung, sudah tiga ikung, Nur, aku, Nur, han, kaya apa aku tuh hati. Ini, Nur, bajuku tukarkan lakiku, belum renda lagi, Nur, rendanya kaya apa, aku nukar berapa, Nur, anak bayangkan aja aku, Nur, nyari pasang sampai ke bawah, mulai ke atas, Nur, han, bayangkan aja ikam, Nur, han, aku, Nur, han, memikirakan nang kaini, aku maharagu anak 10.000, aku, Nur, belum lagi jilbabnya, lagi apa jilbabnya, belum lagi, Nur, aku mikirakan kaini kaya apa, bingung aku, Nur, aku 10.000 ka 20.000 diberi lakiku tuh kada apa-apa, aku, Nur, terima kasih banyak, Nur, tapi mikirakan nang kaini, aku jilbabnya kaya apa, aku berhutang dengan boleh, Nur, kada aku. Al-Fatihah. Orang mana, Bib? Sungai Raya. Bapak. Bapak, kaya apa ketika pian lahir, kaya itu jua ketika meninggal dunia. Apa yang dibawa, Bib? Kada ada napa-napa. Han, rumah yang ganal nang harat munnya pian mati 1 kali 2 meter adalah kuburan manusia 4 meter. Kadada itu kuburan gajah. Tahu kah? Bapak. Bah, napa disombongakan? Mati berataan. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Semua nang hidup pasti meninggal dunia berataan. Semuaan mati. Tuh artis tuh, banyak banar nang meninggalan. Ya kah? Ada nang kabar-kabar nih di Facebook, di mana-mana nih. Artis Bollywood India, siapa, Bib? Kareena Kapoor. Dipadahakannya meninggal. Kareena Kapoor, tahulah? Itu sepupu ulun, ding. Ya, terserah ulun. Percayalah. Nah, ya kada usah gin mengalihi ja. Ya kan? Mbah, Bang. Ya kan? Ha? Han, ada lagi siapa, Bib, nang meninggal banyak. Siapa, Bib? Nih, Empu Alpa meninggal sidin. Han, lakinya semalam me-WA ulun, Bib, yang kada ingat lah menyelawi hari jar. Nah, percayalah. Nah, ya kada usah gin. Han, ada nang artis meninggal bujang, bueh. Belum kawin lagi mati, ada bueh. Siapa, Bib? Nah, Alda Risma, Sukma Ayu, Poppy Mercury, Nikardila. Nikardila meninggal umur 26, Poppy Mercury umur 23, Alda Risma umur 21, ya kah? Siapa lagi? Sukma Ayu meninggal umur 24. Han, bungas, han, meninggal, han, mati, han, mati, han. Is dead. You understand? Is dead. Han. Mati. Jupe. Mati jua. Jupe. Julia Perez. Mati. Banyak orang yang komen, Julia Perez meninggal dunia dalam keadaan membawa beban yang berat. Nah, ini pina lain. Tapi dipikir-pikir bebannya barat banar pang. Maksudnya apa, Bib? Beban hidup, kaitu nah, ini pina lain mau mana kohan kaini. Ya kan? Maksudnya tuh beban hidup. Apa beban hidupnya, Bib? Han, ya kah? Abah mamanya bepisah, kasian bai. Makanya bepikiran Julia Perez tuh sampai meninggal. Belum lagi dihianati lawan pacarnya yang ngarannya Gaston tuh. Ya kah? Gaston tuh pemain bola. Semalam ada di Astambul tembe ulun beurut. Ikam kah, Ton? Inggih, Bib ai, ya Allah, garing napa ikam, Ton? Aku ka ulun ka Silahu, Bib ai, semalam jar bekas main bola jar. Han, ulun lihati KTP-nya, sakalinya lahirnya di Sungai Raya. Eh, serahku eh. Bapak. Ha, dah. Ya lah, mati. Bodi anduk, mati. Yang lamak. Bodi anduk, yang lamak, mati. Apalagi nang kurus. Maginnya eh. Nah, makanya jangan sombong jadi orang, kada boleh. Paham? Tuh, lihati Rasulullah tuh kaya apa Nabi, kehidupan Rasulullah kaya apa. Contoh tuh. Jangan cuma kita hadir ke sini makan aja gawian. Ya kah? Surungi orang napa hantu berait. Makan aja tarus. Eh, bujur jua pang. Rasulullah tuh pang makan jua sama aja. Basyarun lakal basyar. Manusia, tetapi tidak seperti manusia pada umumnya. Kalau Nabi guring, kita guring jua. Bujur lah. Hei, hei, kemana tuh? Hei, kemana? Tampar nih. Eh, kalau Nabi guring, kita guring, bujur lah. Bujur. Bujur. Kalau Nabi guring, kita guring jua. Bujur kada? Bujur. Tapi guringnya Nabi lawan kita lah lain. Nabi guringnya sedih. Ada kita sedikit-sedikit, ya kan? Nabi makannya sedih. Ada kita sedikit-sedikit makan. Makanya awaknya lamak-lamak berataan. Apalagi ibu-ibu tuh letih, ya Allah, tuh muhanya bulat-bulat berataan. Mana ada muha segi empat? Ya kan? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, nikmat yang mana kau dustakan ya Allah. Makanya kenapa, Bib, hadir di sini jangan kita percuma. Kenapa, Bib? Ayo bawa oleh-oleh. Oleh-oleh manfaat yang baik. Makanya ulun yakin pian nang hadir di sini, pian ini adalah manusia.